Buo hlaax nyieqc jiex daaih mbuo juangc jienv hoqc mv buonv sou, Bide mv buonv sou. Ih hnoi benx buo hlaax nyieqc, mv baac mbuo aengx borqv jienv mingh oc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, koi mingh Da'yietv Bide Sou da'feix zaang 12 yiemc mingh taux 19 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh oc, zuqc buangh kouv hnangv zuqc douz buov nor. Jiex daaih mbuo hoqc taux buangh kouv naanc nyei, mv baac mv nzunc naaiv lengc jeiv kouv naanc zuqc buangh kouv naanc hnangv zuqc douz buov nor. Naaiv lengc jeiv kouv naanc, Da'yietv Bide Sou da'feix zaang 12 yiemc mingh taux 19 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou wuov deix nor, mbuo koi daaih mangc jienv mbuo Ging-Sou. Maaih jaa-sic wuov deix, mbuo koi daaih mangc jienv mbuo jaa-sic. M'zing laaic mangc jienv gu'nguaaic yie doqc duqv mi'aqv hnangv nor. Da'yietv Bide Sou da'feix zaang 12 yiemc. Ninh gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, maiv dungx hnamv maiv mengh baeqc. Meih mbuo zuqc buangh kouv haic nyei sic seix meih mbuo hnangv zuqc douz buov nor. Yaac maiv dungx funx meih mbuo buangh nyei sic se ganh nyungc. Daaux nzuonx oix zuqc a'hneiv weic zuqc meih mbuo duqv caux Giduc juangc siouc kouv. Hnangv naaic Giduc nyei njang-laangc hinc cuotv wuov zanc, meih mbuo ziouc njien-youh orn-lorqc haic. Se gorngv weic sienx Giduc meih mbuo zuqc mienh gorngv doqc, meih mbuo ziouc maaih orn-lorqc aqv, weic zuqc Tin-Hungh njang-laangc nyei Singx Lingh caux meih mbuo yiem. Maiv dungx bun meih mbuo haaix dauh laaix daix mienh, zoux zaqc zoux waaic sic, fai laamh zouh mienh nyei sic zuqc siouc kouv. Mv baac se gorngv meih mbuo laaix sienx Giduc zuqc siouc kouv, maiv dungx nyaiv. Oix zuqc ceng Tin-Hungh weic zuqc meih mbuo duqv ndaam Giduc nyei mengh. Tin-Hungh jiez gorn siemv zuiz nyei ziangh hoc taux aqv. Tin-Hungh ganh nyei mienh oix zuqc siemv ndaangc. Se gorngv yiem mbuo jiez gorn zuqc siemv, maiv sienx Tin-Hungh nyei kuv fienx wuov deix setv mueiz hnangv haaix nor? Hnangv Ging-Sou gorngv nor, se gorngv kuv mienh duqv njoux se ndongc naaic aqc, maiv sienx Tin-Hungh wuov deix caux zuiz-mienh oix hnangv haaix nor? Hnangv naaic, ei Tin-Hungh nyei za'eix zuqc siouc kouv nyei mienh oix zuqc aengx zoux jienv kuv sic mingh, yaac zorqv ganh jiu bun Tin-Hungh, dongh zeix ninh mbuo daaih yaac kaux duqv wuonv wuov dauh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Hnangv nor, Ziouv aac, maaih mienh zuqc buangh dongh mienh a'louc buangh nyei kouv naanc. Naaiv se pou-tong mienh buangh nyei kouv naanc. Mv baac maaih mienh lengc jeiv nyei zuqc buangh kouv seix ninh mbuo, sinx ninh mbuo hnangv douz buov wuov nor. Hnangv Yopv gorngv yiem Yopv nyei sou da'hmz zaang da'luoqc yiemc taux da'cietv yiemc gorngv nor, zeqc naanc maiv zeiz yiem nie-mbung cuotv, kuonx naanc maiv zeiz yiem ndau-ndiev butv cuotv daaih. Mv baac mienh cuotv seix zungv zuqc buangh kuonx naanc hnangv douz-fing ndaix faaux nor. Zueiz jienv naaiv nyei mienh gox baan ninh mbuo hiuv duqv mv joux waac eix leiz longx haic, weic zuqc zinh ndaangc ninh mbuo buov douz nyei. Zueiz jienv wuov ndau dangh douz-fing guaih biapv dangh ndaix daaih naetv zuqc ninh mbuo, buov zuqc ninh mbuo gengh zuqc kouv aqv. Ninh mbuo zungv mv haih maaih qangx mbenc. Yopv yaac fih hnangv nyei gorngv yiem wuov Yopv sou 14 zaang da'yietv yiemc ninh gorngv, mienh yiem m'sieqv dorn cuotv seix nyei hnoi-nyieqc zoqc nyei, kungx maaih kuonx naanc buangv nzengc. Yie mbuo hiuv duqv naaic nyei, weic zuiz bieqc baamh gen daaih cuotv seix daaih hnangv yie mbuo buangh kouv naanc aqv. Mv baac nzuonx seix nyei hnoi gengh benx longx nyei hnoi bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Yiem naaiv baamh gen mouz laanh mienh zoqc deix camv deix zaih dangh nziouv zanc, buangh jienv kuonx naanc, buangh baac kuonx naanc, maiv lauh aengx buangh kuonx naanc, kouv naanc, zeqc naanc yiem ninh mbuo maengc nyei. Yesu mienh haih maaih baengh orn yiem kuonx naanc nyei mbu'ndongx, weic maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv ninh mbuo nyei maengc, bun yie mbuo a'hneiv weic zuqc yie mbuo duqv caux Giduc siouc kouv, bun yie mbuo maaih buonc siouc kouv weic Ziouv nyei mbuox, Zaangc Diex. Weic naaiv yie daux gaux yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Hnangv Baulo yiem da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'faam zaang 12 yiemc gorngv nor, haaix dauh caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, gan longx Tin-Hungh, wuov dauh ziouc zuqc mienh zoux doqc. Mouz laanh sienx Yesu mienh maaih hnyouv ei Ging-Sou gan longx Tin-Hungh nyei mienh, zaih dangh nziouv zanc orqc, zuqc mienh zoux doqc, zuqc buangh zeqc naanc, kouv naanc, kuonx naanc nyei, zoqc deix camv deix maaih nyei. Maaih deix yiem zoux gong dorngx ninh mbuo zuqc buangh zuqc. Maaih deix yiem doqc sou nyei dorngx zuqc buangh zuqc. Maaih deix yiem laangz zong nyei dorngx zuqc buangh zuqc. Maaih deix corc yiem hmuangv doic buangh zuqc. Weic zuqc yiem naaiv baamh gen oc, maaih mienh camv nyei, ninh mbuo ngaengc zien leiz, doix-dekc kuv fienx. Mv gunv sienx Yesu mienh gorngv nyei fai zoux nyei sic, ninh mbuo lorz qangx daaih hoic, lorz qangx daaih zoux doqc sienx Yesu nyei mienh. Yiem mbuo nyei deic-bung mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei oc, mbuo deic-bung corc bungx nqoi nyei. Mv baac yiem naaiv lungh ndiev ziex norm deic-bung, weic ninh mbuo sienx Tin-Hungh, ninh mbuo zuqc hoic maengc. Bide gorngv taux sienx Yesu nyei mienh buangh i nyungc kouv naanc. Maaih nyungc se dongh pou-tong mienh aah loc buangh nyei. Naaiv naaic mbuo buatc ih zanc ninh gorngv deix naaiv lengc jeiv nyei zuqc buangh kouv naanc nyei sic oc, seix ninh mbuo hnangv zuqc douz buov nor. Mv nzunc naaiv benx wuov domh kouv naanc. Mv nyungc kouv naanc naaiv, zeqc naanc naaiv dongh wuov hungh jaa hoic ninh mbuo. Yiem wuov gitv lungh ndiev oc, Nero Hungh, zorqv mbuo doqc taux mbuo hiuv nyei, Nero Hungh naaic ninh jiez gorn zoux ziex nyungc hoic sienx Yesu mienh. Jiez gorn naaic ninh ganh buov ninh mbuo nyei deic-bung. Ninh buov ninh deic-bung liuz, ninh mbuo baeqc fingx qiex jiez haic ninh. Liuz ninh lorz mv duqv qangx daaih jaiv ninh zoux dorngc nyei sic. Liuz ninh gorngv, ninh pienx ninh gorngv, Yesu mienh buov mbuo nyei deic-bung nor. Hnangv nor liuz nor, wuov nzunc hnoi ninh haih longc lingc longc leiz hoic Yesu nyei mienh. Liuz ninh mbuo baeqc fingx dongh sienx Tin-Hungh mienh haih jiez gorn nzorng sienx Yesu nyei mienh. Yiem dauh hungh daaih oc, ziex dauh hungh oc, hoic jienv mingh. Mbuo buatc taux hnangv nor hoic sienx Tin-Hungh nyei mienh. Yie gorngv maaih camv maaih douc, zorqv mbuo doqc taux jiex daaih nyei sic nor, ninh mbuo zorqv mbuo sienx Yesu mienh mingh bun sienh ngaatc, zorqv mingh ding jienv wuov, an jienv ndiouh buov daaih hnangv douz nor, zoux ziex nyungc hoic sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo buatc taux hungh jaa caux baeqc fingx nor, ninh mbuo hoic taux ziex nyungc nyei sienx Yesu nyei mienh. Ninh mbuo zuqc lorz ziex nyungc qangx daaih gorngv, Yesu mienh buangh kouv naanc hnangv douz buov nor, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux? Corc mbuo buangh kouv naanc lengc jeiv yiem ganh norm guoqv daaih, ninh mbuo zuqc hungh jaa hoic, zuqc laangz zong mienh hoic, zuqc mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh hoic, mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh hoic, ninh mbuo zuqc hnangv nor zoux yiem ninh mbuo maengc. Bide heuc ninh mbuo hnangv naaiv nor zoux. Ninh hnangv nor gorngv oc. Mbuo mangc da'yietv kang, wuov da'yietv Bide Sou da'feix zaang 12 ninh gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, maiv dungx hnamv maiv mengh baeqc. Meih mbuo zuqc buangh kouv haic nyei sic seix meih mbuo hnangv zuqc douz buov nor. Yaac maiv dungx funx meih mbuo buangh nyei sic se ganh nyungc. Maaih leiz gorngv mv dungx funx gorngv mbuo ganh buangh hnangv, dieh dauh mienh mv buangh, yiem dieh dauh deic-bung ninh mv zuqc buangh fai? Maaih camv mienh ninh mbuo yie buangh zuqc haaix nyungc sic ninh mbuo maengc nor gorngv, O, lungh ndiev mienh ninh mbuo camv mv buangh, yie ganh buangh hnangv. Mv zeiz hnangv naaic. Buangh kouv naanc, kuonx naanh, zuqc zeqc naanc, zuqc kouv nyei sic seix ninh mbuo, zuqc mienh zoux doqc, zoux hoic ninh mbuo, naaic mv zeiz siang bun taux sienx Yesu mienh nyei maengc. Yiem Ging-Sou buangv nzengc, naaiv mv zeiz gorngv mbuo buangh weic zuiz, mv baac mbuo buangh weic zoux cing-nzengc nyei jauv oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, ninh gorngv eix leiz naaic, ninh gorngv heuc ninh mbuo mv dungx hnamv maiv mengh baeqc. Sienx Yesu mienh doix-doic gitv-gitv, norm-norm deic-bung, zuqc maiv sienx Tin-Hungh nyei hungh jaa jien fouv, zuqc mv sienx nyei mienh hoic ninh mbuo nyei. Weic naaic mbuo zuqc hnamv taux, zuqc mbenc jienv mbuo maengc, mv dungx hnamv maiv mengh baeqc. Yesu mienh oix zuqc mbenc jienv eix leiz naaic hnangv nor, mbenc jienv, mbungh jienv, mv dungx hnamv maiv mengh baeqc taux gorngv zuqc buangh nyei kouv naanc. Yiem Tin Deic Douh Sou da'faam zaang da'yietv wuov laanh mienh ninh mbuo baamz zuiz liuz orqc, mbuo buatc taux yiem dauh doic mienh ninh mbuo zoux liuz zuiz, Saadaan, mienv nyei hungh orqc, nduov ninh mbuo baamz liuz zuiz. Yiem naaic daaih Saadaan zanc-zanc lorz qangx hnangv sienh. Ging-Sou ninh gorngv, Bide ninh gorngv hnangv sienh nor lorz qangx daaih ngaatc mienh, lorz qangx daaih hoic mienh. Weic zuqc hnangv nor, weic zuqc mienv orqc, ninh mv haih noic mv duqv Tin-Hungh. Mv baac mienv ninh oix lorz qangx hoic Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo buatc taux, se gorngv mbuo mangc taux history jiex daaih nor, doix-doic mbuo buatc taux maaih mienh, maaih hungh jaa jien fouv zoux ziex nyungc. Yiem wuov gitv lungh ndiev mbuo buatc taux ninh mbuo oix hoic nzengc Yesu ninh doz benx dauh baamh mienh lunx nyei ziangh hoc naaic, fu'jueiv faix ziangh hoc ninh mbuo daix nzengc. Mv baac Tin-Hungh njoux orqc, Tin-Hungh heuc ninh mbuo biaux cuotv ganh norm dorngx mingh. Mbuo buatc taux orqc, jiez kang jiez kang ninh mbuo oix mietc, oix mietc, oix hoic. Tin-Hungh njoux, Tin-Hungh njoux. Mv baac mienv nyei gong naaic, yietc doic jiex doic naaic ninh oix hoic sienx Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc hnangv yie gorngv nor, se gorngv ninh noic mv duqv Tin-Hungh naaic, ninh noic duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh noic duqv deix Tin-Hungh. Eix leiz naaic hnangv nor. Weic zuqc ninh noic, hnangv yie gorngv nor, ninh noic mv duqv Tin-Hungh naaic, ninh hoic Tin-Hungh nyei mienh, hoic Tin-Hungh naamh nyouz. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo buangh kouv haic nyei sic hnangv douz buov nor se sinx. Sienx Yesu mienh mbuo buangh sic hnangv douz buov naaic, mv zeiz gorngv hoic mbuo, mv zeiz gorngv dingc mbuo, mv baac sinx mbuo. Mv deix buangh nyei kouv nyei sic seix fai gorngv sinx mbuo hnangv douz buov guangc waaic nyei sic yiem maengc. Mbuo baaux nzung mbuo gorngv sienx fim se hnangv jiem nor, zien jiem zungv zuqc buov, longc douz buov sinx. Mbuo heuc nyaanh nqaiv nor oc, oix zuqc buov liuz jaa sinx liuz, zien jiem gauh zien deix. Naaiv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei, mbuo sienx Yesu mienh, da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'cietv yiemc gorngv, naaiv deix sic se weic bun cing meih mbuo zien-zien nyei sienx. Sienx fim se gauh jaaix jiex jiem. Maiv gunv jiem haih zitc nyei corc zuqc dongh longc douz sinx. Hnangv naaic oix zuqc seix mangc gaax mbuo nyei sienx fim. Taux Yesu aengx daaih wuov zanc, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo, taaih meih mbuo, bun meih mbuo duqv njang-laangc. Se gorngv mbuo nyei maengc zuqc douz oc, zuqc buangh, zuqc seix nyei sic hnangv douz buov nor, naaic longx nyei bun mbuo weic zuqc naaic se sinx mbuo nyei sienx fim, seix mangc gaax mbuo nyei sienx fim. Weic zuqc haaix nyungc oc, seix mangc gaax mbuo gengh sienx nyei fai? Se gorngv mbuo gengh zien sienx Tin-Hungh nyei mienh aah, mbuo buangh zuqc sic naaic, mbuo jaa sienx wuonv Tin-Hungh, mbuo jaa mingh nitv fatv Tin-Hungh, mbuo jaa bangc kaux Tin-Hungh, mbuo jaa mingh lorz Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh nor, buangh zuqc sic mbuo guaix Tin-Hungh, buangh zuqc sic mbuo cai Tin-Hungh nyei waac, cai Tin-Hungh nyei juoqc setv, cai gorngv Tin-Hungh mv longx bun mbuo, mbuo weic naaiv weic wuov nyei yiem mbuo nyei maengc. Mv dungx funx meih mbuo buangh nyei sic ganh nyungc oc. Fai gorngv mv maaih mienh buangh jiex, mbuo ganh buangh hnangv. Yie jangx zuqc nyei die ninh gorngv, ninh gorngv zinh ndaangc nyei youz zuqc janx buonv liuz mbai mingh, yiem jaang mbai mingh wuov douc dorh jienv dienx. Ninh gorngv, O, lungh ndiev daaih mv maaih mienh buangh zuqc hnangv nor mv bei. Liuz mbuo mingh taux nyungc dorngx oc, buangh mienh buangv nzengc dongh nyungc mienh. Mv gunv mbuo maaih haaix nyungc sic, mbuo buangh haaix nyungc sic, yiem mbuo nyei maengc nor, haaix nyungc douz buov zuqc mbuo yiem mbuo nyei maengc, mbuo mingh lorz dongh guanh mienh, buatc lungh ndiev mienh buangv nzengc, mbuo buangh caux mbuo nyei, maaih deix corc gauh kouv jiex mbuo buangh nyei. Nyei youz corc haih gorngv waac nyei, hiuv duqv mienh nyei, dorh jienv dienx mv haih dongz hnangv. Maaih deix mienh liemh waac zungv hiuv mi'aqv. Buatc ninh mbuo buangh nyei corc aengx gauh kouv jiex. Yesu mienh oc, mbuo zuqc buangh kouv nyei seix hnangv douz buov, se mv zeiz ca'bouc. Hnangv Lomaa Sou da'betv zaang 28 yiemc gorngv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun hnamv ninh, dongh ei ninh za'eix heuc daaih wuov deix, yiem maanc sic duqv longx. Mbuo buangh zuqc douz buov yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo zuqc sinx fai zuqc douz buov yiem mbuo nyei maengc naaiv, zuqc sic hnangv nor zoux mv zeiz ca'bouc. Tin-Hungh lengc jeiv bun mv deix sic taux mbuo nyei maengc daaih, ninh longc mv deix sic sinx mbuo nyei sienx fim, longc mv deix sic bun mbuo gauh zieqv duqv Tin-Hungh, bun mbuo nyei maengc gauh duqv longx, bun Tin-Hungh mbuox duqv gauh njang-laangc. Mbuo hnamv taux se gorngv mbuo mv buangh zuqc dongh mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo mangc nzuonx nor, mbuo mv zeiz dongh mbuo mv laanh mienh, mbuo yaac mv zeiz maaih nyungc sienx fim. Weic naaiv oc, da'yietv Bide Sou da'feix zaang 13 yiemc gorngv, daaux nzuonx, oix zuqc a'hneiv weic zuqc meih mbuo duqv caux Giduc juangc siouc kouv. Hnangv naaic Giduc nyei njang-laangc hinc cuotv wuov zanc, meih mbuo ziouc njien-youh orn-lorqc haic. Oix zuqc a'hneiv duqv caux Giduc juangc siouc kouv. Janx-Gikc waac naaiv, zanc-zanc a'hneiv jienv mingh. Mv zeiz a'hneiv yietc nzunc hnangv, zanc-zanc a'hneiv jienv mingh. Fai gorngv zuqc mienh zoux doqc, hnangv mienh zoux doqc Ziouv nor, mbuo zuqc a'hneiv. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Ziouv cing-nzengc dunh yunh nyei zuqc mienh zoux doqc, mbuo sienx ninh nyei mienh mbuo yaac duqv mienh zoux doqc nor, mbuo gengh oix zuqc a'hneiv. Mbuo buatc yiem Ging-Sou buangv nzengc dongh Yesu nyei mienh zuqc siouc kouv nyei ziangh hoc, Yesu zanc-zanc caux ninh mbuo yiem. Mbuo buatc oc, Ndaa^ni^en oc nyei buo dauh doic duqv Yesu caux ninh mbuo yiem, dongh ninh mbuo zoi ninh njiec douz gu'nyuoz mingh. Ging-Sou ninh gorngv, Yesu Giduc yiem wuov caux ninh mbuo, bun ninh mbuo mv zuqc zieqv yiem douz-kuotv nyei ziangh hoc, hnangv Ndaa^ni^en Sou da'faam zaang 23 taux 25 yiemc. Tin-Hungh oc, mbuo buatc taux oc, caux Baulo yiem ziex nzunc nyei. Baulo ziex nzunc zuqc siouc kouv, nzunc-nzunc Tin-Hungh caux ninh yiem. Mbuo mangc Gong-Zoh Sou 23 zaang 11 yiemc, 27 zaang 21 yiemc taux 25 yiemc, da'yietv Ti^mo^tai Sou da'feix zaang da'juov yiemc taux 18 yiemc, Matv^tai Sou 28 zaang 20 yiemc. Mbuo buatc Ging-Sou buangv nzengc, Ndaa^ni^en ganh yaac fih hnangv nyei. Ziex nzunc oc, mbuo buatc mienh zoux hoic ninh, daav za'eix hoic ninh. Mbuo buatc taux zoi ninh njiec sienh nyei kuotv mingh, Tin-Hungh yaac caux ninh yiem. Mbuo buatc taux maaih ziex laanh mienh, Yosepv nyei maengc, yiem wuov ndau-kuotv, yiem wuov zoux nouh, yiem wuov loh, yiem wuov hungh dinc, Tin-Hungh caux ninh yiem. Ih zanc mbuo duqv caux Giduc juangc siouc kouv, weic hoz nqaang njien-youh orn-lorqc, dongh Yesu aengx daaih nyei hnoi, hnangv m'sieqv dorn yungz gu'nguaaz nor. Naaiv naaic beiv taux naaic hnangv nor. Hnangv m'sieqv dorn yungz gu'nguaaz nor, yungz gu'nguaaz naaic mun gormx fungc aqv. Yie mv zeiz sieqv dorn, mv baac yie nzutc baav wuov zanc nyei sieqv dorn yungz gu'nguaaz, yie zueiz jienv haiz mienh yiem ga'hlen nauc daaih haiz ngauh ngauh nyei, hiuv duqv ndongc naaic nauc duqv ndongc naaic daaih mun gormx fungc aqv. Hnangv m'sieqv dorn yungz gu'nguaaz nor, mbuo buatc taux gu'nguaaz zoux bun maa naaic mun, gu'nguaaz yaac zoux bun maa a'hneiv. Yungz nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo mun gorx haih daic nyei, ninh mbuo nyiemv jienv nauc jienv yungz orqc, hanc bungx-pietv nyei zoux gorx daaih maaih zungv haih daic nyei. Yungz baac yietv duqv gu'nguaaz taaix gu'nguaaz ngauv daaih cuotv daaih orqc, liuz ndie-sai hopv daaih bun gu'nguaaz ninh mbuo mangc, hopv jienv ninh mbuo ndongc haaix kouv zungv haih nungx zingx, mv baac buatc ninh mbuo njiec njiec nyei. Yungz nyei orqc, mun orqc, mbuo buatc taux yungz nyei naaic mun orqc, mbuo buatc tiuv benx njien-youh mi'aqv. Weic zuqc haaix nyungc? Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Orn-lorqc weic mbuo duqv horpc. Naaiv hnangv maa, maa orn-lorqc duqv horpc gu'nguaaz. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic hnangv nor orqc. Mbuo buangh kouv naanc nyei ziangh hoc, mv baac mbuo duqv orn-lorqc nyei. Ceix baqv Baulo, mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv ceix baqv Baulo buatc ninh gengh kouv nyei orqc, ninh tov buo nzunc. Mv baac ninh gorngv, dongh yie mau nyei, yie henv naaic orqc. Ninh hnangv nor gorngv orqc. Naaiv nor mbuo hnamv zaqc nyei, mau nyei ziangh hoc yiem mbuo ganh nyei maengc, mbuo haih henv yiem Tin-Hungh. Yungz gu'nguaaz mun nyei ziangh hoc, yungz baac mbuo a'hneiv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo kouv nyei, mbuo a'hneiv nyei caux Tin-Hungh siouc kouv. Weic zuqc haaix nyungc? Hnangv mbuo siouc kouv naaic, mbuo yaac duqv njien-youh orn-lorqc nyei dongh wuov zanc naaic. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux Yesu yiem ziepc nzaangc jaax zuqc mun zuqc daic, mv baac ninh maaih njang-laangc, ninh maaih orn-lorqc nyei. Minc zinh mbuo buatc taux zuqc diev, mv baac hoz nqaang duqv njien-youh. Eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mbuo sienx Yesu mienh nzunc baav minc zinh mbuo zuqc diev, mv baac hoz nqaang mbuo duqv orn-lorqc naaic gengh longx haic. Se gorngv sienx Yesu mienh orqc, mbuo zuqc siouc kouv weic zoux horpc Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei waac yiem seix zaangc. Sienx Yesu mienh mbuo ziangh yiem naaiv seix zaangc mbuo zuqc kouv nyei, mv baac yietc liuz yietc seix dongh njien-youh gauh yaauc jiex. Hnangv yie gorngv lorqc, butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv wuov, yie gorngv orqc, yiem seix zaangc tov hnangv hmeiv ndortv nyanc, gauh longx deix yiem seix zaangc zuqv ciouh zuqv dunc nyei, mv baac daic liuz mv sienx Tin-Hungh ndortv deic nyuoqc. Mv baac lorz hnangv hmeiv, tov hnangv hmeiv, juv zungv mangc mv faam weic mbiec. Mv baac sienx kaux Yesu daic liuz duqv caux Tin-Hungh yiem, duqv caux Apc^laa^ham yiem, gauh maaih orn-lorqc jiex. Ih hnoi mbuo buangh nyei kouv naanc, siouc kouv caamx baav dongh Yesu aengx daaih nyei da'nyeic nzunc, mbuo ziouc duqv njien-youh orn-lorqc, maiv maaih dorngx beiv. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Lomaa Sou 8 zaang 17 ninh gorngv, weic zuqc mbuo siouc kouv hnangv Giduc siouc kouv nor, mbuo yaac oix duqv buonc ninh nyei njang-laangc. Mv gunv gorngv ih hnoi mbuo maaih haaix nyungc ceix baqv zuqc mbuo, maaih haaix nyungc cang baqv zuqc mbuo, se gorngv mbuo siouc kouv weic Tin-Hungh nyei mbuox, yiem ganh norm guoqv naaic ninh mbuo weic sienx kaux Tin-Hungh ndortv nyungc-nyungc, ndortv ninh mbuo ndeic, ndortv ninh mbuo biauv, ndortv ninh mbuo gong, ndortv ninh mbuo nyei maengc fai orqc. Mv baac Yesu daaih da'nyeic nzunc, ninh mbuo siouc kouv nyei, ninh mbuo yaac duqv buonc, weic zuqc ninh mbuo duqv siouc kouv weic Yesu, ninh mbuo yaac duqv buonc njang-laangc yiem Yesu. 1 Bide Sou 4 zaang 14 yiemc gorngv, se gorngv weic sienx Giduc meih mbuo zuqc mienh gorngv doqc, meih mbuo ziouc maaih orn-lorqc, weic zuqc Tin-Hungh njang-laangc nyei Singx Lingh caux meih mbuo yiem. Weic sienx Giduc zuqc mienh gorngv doqc. Naaiv mv zeiz weic zuiz zuqc mienh gorngv doqc, mv baac weic sienx Tin-Hungh zuqc mienh gorngv doqc. Mienh gorngv doqc gorngv, mienh hnangv gorngv doqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Maaih deix mienh mbuo gengh maaih hnyouv ei Ging-Sou nyei oc. Mienh gorngv, mbuo naaic sienx duqv muonc haic weic, mbuo naaic sienx duqv hngongx haic weic. Mangc gaax deix mienh hnangv nor sienx Tin-Hungh ndongc naaiv hnangv nor hnangv nor, mbuo hnangv ei Ging-Sou. Se gorngv mbuo weic sienx Giduc zuqc mienh gorngv doqc, mv zeiz weic zoux zuiz zuqc mienh gorngv doqc, naaiv naaic gengh longx nyei bun mbuo. Mbuo ziouc maaih orn-lorqc haic. Weic sienx Giduc zuqc mienh gorngv doqc nyei mienh hnangv haaix nor maaih orn-lorqc? Naaiv mbuo hnamv zaaic nyei. Se gorngv Singx Lingh mv zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv nor, mbuo sienx Yesu, gan longx Yesu, zuqc mienh gorngv doqc mbuo, ki mbuo, daanh mbuo, gorngv ziex nyungc hoic mbuo, zoux doqc mbuo, mbuo hnangv haaix horpc zuqc maaih orn-lorqc? Mbuo hnangv haaix maaih orn-lorqc? Weic zuqc Singx Lingh zoux nyei gong, Singx Lingh lengc jeiv zoux gong yiem zuqc mienh gorngv doqc nyei mienh, se benx mbiuv, benx jangx-hoc gorngv Tin-Hungh a'hneiv meih mbuo, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, Tin-Hungh goux jienv mbuo. Orn-lorqc yiem Singx Lingh, mv zeiz orn-lorqc yiem sic. Zorqv maaih Singx Lingh gunv jienv mbuo nor, Ging-Sou ninh gorngv, dongh baamh mienh hnamv zaaic nyei orn-lorqc, baamh mienh hnamv zaaic nyei baengh orn, mbuo maaih weic zuqc Singx Lingh zoux nyei gong. Singx Lingh ziangh nyei biouv naaic bun mbuo maaih baengh orn. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, hnangv Gaa^laa^tie Sou gorngv nor, yiem Tin-Hungh njang-laangc nyei Singx Lingh. Mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv, weic zuqc Tin-Hungh njang-laangc nyei Singx Lingh caux meih mbuo yiem. Naaiv naaiv zorqv mbuo doqc mienh waac nor, mbuo mv bieqc hnyouv mv deix eix leiz mienh oc. Weic zuqc hnangv nor, mv baac mbuo zuqc hiuv duqv loz-ngaengc waac. Tin-Hungh nyei njang-laangc nyei Singx Lingh naaic, yiem Ging-Sou naaic Shekinah njang-laangc. Janx nyei waac gorngv Shekinah glory, hnangv Cuotv I^yipv Sou 40 zaang 34 yiemc, Da'yietv Hungh Douh Sou 8 zaang 10 yiemc mingh taux 11 yiemc. Mbuo buatc nyei oc, naaiv naaic hnangv nor dorh Tin-Hungh dorh jienv I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung. Ninh nyei njang-laangc naaic lungh hnoi zanc oc, yuoqv nyei yiem deic-bung-huaang, mv baac Tin-Hungh njang-laangc cuotv daaih hnangv mbuonx nor goux jienv ninh mbuo. Lungh muonz zanc hmuangx nyei juangv nyei deic-bung-huaang mangc mv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc cuotv daaih hnangv douz nor bun ninh mbuo. Liuz lauh lauh Tin-Hungh njang-laangc njiec daaih yiem jienv ninh mbuo buoqc zaangc nyei dorngx, ninh mbuo ndopv-liuh. Dongh naaiv nyungc njang-laangc, ninh gorngv Tin-Hungh nyei njang-laangc nyei Singx Lingh, dongh naaiv nyungc aqv, weic zuqc Tin-Hungh nyei njang-laangc nyei Singx Lingh caux meih mbuo yiem. Maaih eix leiz gorngv mbuo nyei maengc mbuo haih buatc Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic hnangv yiem wuov loz-ngaengc waac ninh mbuo yiem m'zing haih buatc taux Tin-Hungh nyei njang-laangc. Maaih mienh camv gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ziex laaic lauh, ninh mbuo mv buatc taux Tin-Hungh nyei njang-laangc zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc, weic zuqc ninh mbuo mv maaih buonc caux Tin-Hungh siouc kouv, weic zuqc ninh mbuo mv maaih buonc muangx Tin-Hungh waac, ei Tin-Hungh waac. Naaiv naaiv mbuo buatc dongh mienh zong mbuo jangx duqv saah? Dongh mienh zong Se^te^fen nyei ziangh hoc oc, mbuo buatc taux hnangv nor oc. Ninh gorngv kuv fienx mbuox deix mienh, porv mengh mbuox ninh mbuo, ninh mbuo zoux zuiz, ninh mbuo zuqc guangc ninh mbuo zuiz, zuqc nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, ninh mbuo nzorng ga'naaiv, ninh mbuo zong ninh daic oc. Ninh mbuo zong ninh daic yiem wuov Gong-Zoh Sou 6 zaang 15 yiemc mingh taux 7 zaang 54 mingh taux 60 yiemc wuov hnangv haaix nor. Dongh ninh mbuo zong Se^te^fen daic wuov zanc oc, ninh nungx ninh m'zing daaih ngorngx ninh hmien daaih mangc faaux gu'nguaaic oc. Ninh hnangv nor gorngv oc, ninh mangc buatc Tin-Hungh zueiz jienv wuov zuov jienv ninh, Yesu Giduc jiez sin daaih zipv ninh. Liuz wuov deix mienh yiem ga'hlen mienh ninh gorngv ninh mbuo buatc ninh nyei hmien oc. Ninh mbuo Ging-Sou gorngv ninh mbuo buatc Se^te^fen nyei hmien hnangv fin-mienh nyei hmien nor. Zorqv mbuo doqc Ging-Sou mbuo buatc mengh nyei Gong-Zoh Sou 6 zaang 15 yiemc. Maaih leiz gorngv ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei njang-laangc njiec daaih yiem jienv ninh nyei maengc, bun ninh mbuo buatc hnangv fin-mienh nyei hmien. Mbuo jangx duqv nyei saah? Mose faaux gu'nguaaic mbong mingh oc. Ninh mbuo laaic duqv ninh daic mi'aqv nor, liuz ninh mbuo zoux ziex nyungc waaic sic. Dongh Mose njiec ziangh hoc hnangv nor, Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem jienv ninh, ninh zuqc gomv jienv ninh nyei m'nqorngv oc. Weic zuqc ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei njang-laangc hnangv nor. Dongh Giduc mienh zuqc mienh gorngv doqc, zuqc siouc kouv, Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem, bun ninh mbuo duqv seix deix Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem naaiv baamh gen eix leiz naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo weic Yesu zuqc siouc kouv, mbuo duqv seix deix Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem naaiv baamh gen. Mbuo buatc Mose faaux gu'nguaaic mbong mingh, ninh duqv seix deix Tin-Hungh njang-laangc. Saa^taa^fen ninh aav lamh daic, ninh duqv seix deix Tin-Hungh njang-laangc, ninh duqv buatc Tin-Hungh njang-laangc. Mbuo buatc oc, Yesu nyei gong-zoh mbuo buo dauh duqv buatc deix njang-laangc. Yiem naaiv seix zaangc maaih mienh sienx Tin-Hungh camv nyei, mv baac ninh mbuo mv duqv seix deix. Hnangv Ging-Sou, weic zuqc Tin-Hungh nyei njang-laangc nyei Singx Lingh caux meih mbuo yiem. Mbuo gengh hnangv nor duqv seix deix, duqv buatc deix fai? Bun mbuo mv zuqc, haaix gorngv mv zuqc taux tin-dorngh, duqv seix deix tin-dorngh nyei mueix caux njang-laangc. Yie gorngv taux jaa hnangv nor, mbuo dorng jaa naaic, mbuo duqv seix deix tin-dorngh nyei mueix nor, fai deic nyuoqc nyei mueix. Mbuo zuqc siouc kouv weic Tin-Hungh naaic, mbuo yaac duqv seix deix tin-dorngh nyei mueix caux tin-dorngh nyei njang-laangc. Weic Singx Lingh buangh kouv naanc nyei ziangh hoc bun qangx mbuo zuqc kouv nyei ziangh hoc, bun mbuo haih taaih Ziouv nyei mbuox. Weic Ziouv zuqc siouc kouv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac zuqc siouc kouv. Se gorngv mbuo zuqc mienh gorngv doqc se benx fuqv, mv zeiz hoic, bun mbuo duqv seix deix tin-dorngh nyei mueix. Mbuo zuqc mienh gorngv doqc ziouc naaic mbuo gauh bangc kaux Tin-Hungh, mbuo gauh mingh nitv fatv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Da'yietv Bide Sou 4 zaang 15 yiemc taux 16 yiemc gorngv, maiv dungx bun, ninh gorngv heuc, maiv dungx bun meih mbuo haaix dauh laaix daix mienh, zoux zaqc, zoux waaic sic, fai laamh zouh mienh nyei sic zuqc siouc kouv. Mv baac se gorngv meih mbuo laaix sienx Giduc zuqc siouc kouv, maiv dungx nyaiv. Oix zuqc ceng Tin-Hungh weic zuqc meih mbuo duqv ndaam Giduc nyei mengh. Ndaam Giduc mengh, mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh. Sienx Yesu mienh nor naaic benx ndaam Giduc nyei mienh. Bide gorngv taux siouc kouv weic sienx Yesu. weic zoux cing-nzengc, maiv zeiz zoux zuiz. Ninh gorngv mv dungx bun haaix dauh mienh zuqc siouc kouv weic zoux zuiz. Sienx Yesu zuqc siouc kouv, mv zuqc nyaiv. Mv baac zoux zuiz zuqc siouc kouv naaic meih zuqc dingc zuiz. Zoux zuiz zuqc nyaiv zuqc dingc zuiz naaic, i nyungc zungv zuqc kouv fih hnangv nyei. Meih mbuo heuc ganh zoux Yesu mienh, naaiv mbuo ndaam Giduc nyei mengh. Meih mbuo gengh gan Yesu oc. Mbuo gorngv Yesu mienh joux waac naaic, gan Yesu, zuotc Yesu, zuangv Yesu, muangx Yesu, mbuoqc Yesu, ei Yesu. Janx nyei waac Yesu mienh naaic eix leiz naaic hnangv nor. Hnangv nor mbuo gengh zuangv Yesu, mbuo zuotc Yesu nyei fai? Naaiv naaic sienx Yesu mienh nyei eix leiz naaic hnangv nor. Mbuo gorngv, O, mbuo Yesu mienh. Meih zungv zoux doix-dekc Ging-Sou. Naaic mv zeiz dongh Yesu mienh ei Ging-Sou. Sorng mbuo gorngv mbuo Yesu mienh, mbuo mv mbuoqc Yesu, mbuo mv muangx Yesu waac, naaic mv zeiz sienx Yesu mienh ei Ging-Sou. Ei Ging-Sou naaic ninh gorngv jienv mengh nyei sienx Yesu mienh naaic. Yesu gorngv jienv nyei oc, mengh nyei sienx Yesu mienh naaic hnangv nor. Mbuo oix zuqc kauv ganh, mbuo zuqc zaah ganh, dongh mbuo zuqc siouc kouv nyei ziangh hoc, dongh mbuo zuqc mienh ging-borqc nyei ziangh hoc, zuqc mienh gorngv doqc ziangh hoc, mbuo yaac zuqc kauv ganh nyei. Mbuo zuqc mienh gorngv doqc, zuqc siouc kouv naanc, zuqc zeqc naanc, zuqc mienh ging-borqc, zuqc kuonx naanh, weic mbuo sienx kaux Yesu fai weic mbuo zoux nyei zuiz. Naaiv naaic mbuo zuqc naaic taux naaic, mv yiemc Ging-Sou njaaux taux mbuo naaic hnangv nor. Mv dungx bun meih mbuo haaix dauh laaix zoux daix mienh, zoux zaqc, zoux waaic sic, laamh zouh mienh. Maaih leiz gorngv mv dungx gorngv siouc kouv weic mbuo zoux nyei zuiz. Mv zeiz gorngv bun mienh gorngv doqc mbuo weic mbuo zoux nyei zuiz. Mbuo zuqc kauv daaih naaic hnangv nor nyei nyei. Mbuo sienx Yesu mienh mv zeiz zuqc mienh zoux hoic mbuo, zoux doqc weic mbuo nyei zuiz. Mbuo siouc kouv weic mbuo zoux fai ei Tin-Hungh nyei waac. Yesu mienh yiem naaiv, yiem mv sienx Tin-Hungh mienh lungh ndiev oc. Yiem naaiv lungh ndiev naaiv mv sienx Tin-Hungh mienh gauh camv jiex sienx Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv norm dorngx naaic fih hnangv nyei, weic zuqc Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei oc, mingh tin-dorngh nyei jauv naaic hepc nyei, mv baac mingh deic nyuoqc jauv naaic jangv nyei. Mienh camv yangh, mienh camv kuh yangh nyei mingh, lorz buatc nyei mienh naaic camv nyei mingh. Bun cing gorngv sienx Yesu mienh naaic yiem naaiv lungh ndiev naaic daaih zoqc nyei. Liemh mv dungx bun qangx mienh. Oix zuqc ziangh ei jienv Ziouv nyei waac. Se gorngv mienh gorngv doqc se weic mbuo sienx Yesu, maiv zeiz weic mbuo zoux zuiz. Weic meih mbuo, hnangv yie gorngv nor, weic mbuo mv guei baamh gen, weic mbuo mv zoux sic hnangv baamh gen nyei mienh, baamh mienh, bun ninh mbuo gorngv doqc weic mbuo gan longx Tin-Hungh. Se gorngv Tin-Hungh longc douz sinx, se hnangv jiem nor zuqc longc douz sinx bun jiem gauh zien, mbuo nyei sienx fim yaac zuqc sinx nyei. Mv zeiz nzunc nzunc mbuo buangh zuqc nyei sic naaiv jangx jienv, mv zeiz nzunc nzunc mbuo buangh zuqc sic fai buangh zuqc mienh gorngv doqc fai naaic Tin-Hungh sinx mbuo. Yaac mv zeiz gorngv nzunc nzunc mbuo buangh zuqc nyei mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nyei. Mv baac mbuo buangh zuqc nyei mbuo yaac zuqc kauv taux mbuo ganh, zuqc zaah taux mbuo ganh nyei. Nzunc baav mbuo ganh zuangx nyei mbuo siou, nzunc baav mbuo zoux dorngc daaih liuz mbuo zuqc buangh zuqc mienh ging-borqc mbuo, mienh gorngv doqc mbuo weic zuqc mbuo zoux nyei sic. Hnangv nor mbuo zuqc yienc oc. Bide ninh gorngv, ninh hnangv nor gorngv, Bide ninh nyaiv Yesu oc. Ninh se daaih gorngv naaiv naaic, ninh gorngv oix zuqc ceng Tin-Hungh. Ninh gorngv zuqc hnangv gorngv, se gorngv mbuo laaix sienx Yesu Giduc zuqc siouc kouv, maiv dungx nyaiv. Naaic ninh mv zeiz za'bouc gorngv naaic oc. Mbuo jangx duqv Bide nyei saah, ninh hnangv nor gorngv. Bide ninh gorngv mbuox Yesu, Ziouv aac, mienh mv mingh yie gan meih mingh. Yie laengz daic weic meih. Zuqc mienh zorqv Yesu wuov muonz wuov, ninh gengh zorqv nzuqc ndaauv daaih piqv wuov dauh mienh nor, yaac mv haih piqv, piqv zuqc normh ndutv mingh. Yesu zorqv dauh mienh normh an nzuonx mingh. Ninh nqa'haav ninh gan jienv Yesu mingh oc, liemh mienh buatc ninh mienh gorngv, Ei, meih gan Yesu nyei mienh saah? Ei, meih sienx Yesu mienh saah? Meih zoux ninh sai-gorx saah? Ninh nor zoux, Mv zeiz, mv zeiz, mv zeiz, mv zeiz. Weic haaix nyungc oc? Weic ninh nyaiv. Weic zuqc ninh nyaiv oc, ninh nyaiv taux. Naaiv ninh gorngv nyei zingh ginx hnangv naaic, Bide ninh nyaiv mv nyiemc Yesu. Corc mbuo doqc Lugaa Sou 22 zaang 54 mingh taux 62 yiemc. Liuz nqa'haav oc, mbuo buatc taux Yesu gorngv, Meih mv oix nyiemc yie buo nzunc gengh hnangv nor. Ninh nqa'haav ninh zieqv duqv naaic liuz ninh nyiemv taux ninh nyei zuiz. Ninh hnyouv mun taux ninh zoux nyei zuiz. Ninh goiv hnyouv. Yesu gorngv mbuox ninh, Yiem naaiv mingh, mingh uix nyei ba'gi yungh. Ninh mbuo hoqc taux ninh nyei maengc, ninh gorngv dongh ninh mbuo ding ninh daic coc, ninh gorngv ninh zinh ndaangc ninh mv nyiemc Yesu. Yesu ding naaic yiem m'nqorngv yiem gu'nguaaic, ninh oix ding da'gangx. Ninh mbuo sienx gorngv hnangv nor. Mv baac Baulo ninh hnangv nor, Baulo ninh gorngv, Yie maiv nyaiv kuv fienx. Lomaa Sou da'1 zaang 16 yiemc. Weic zuqc kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv haih njoux yietc zungv zuiz-mienh. Mbuo buatc nyei saah? Ninh gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv, se gorngv mbuo weic Yesu Giduc siouc kouv naaic, mbuo mv dungx nyaiv. Mv baac se gorngv mbuo weic zuiz siouc kouv, mbuo zuqc nyaiv aqv. Hnangv mbuo baaux nzung gorngv nor, mbuo zinh ndaangc mbuo fu'jueiv faix fai zinh ndaangc mbuo kov sienx Yesu daaih, mbuo hoqc da'yietv jiex diuh nzung mbuo baaux, ninh gorngv, Yie a'hneiv yie benx Yesu nyei mienh. Yie a'hneiv yie benx Yesu nyei mienh nor, mbuo baaux diuh nzung oc. Maaih mienh hnangv nor gorngv nyei, mv baac yie sienx gorngv ninh mbuo mv gengh bieqc hnyouv taux ninh mbuo gorngv nyei haaix nyungc. Weic zuqc ninh mbuo nzamc benx hnangv ninh mbuo gengh a'hneiv mv nyaiv kuv fienx nyei fai? Ninh mbuo gengh zuqc siouc kouv, ninh mbuo a'hneiv nyei fai? Ninh mbuo mv zuqc nyaiv fai? Gengh zien nyei fai? Hnangv Baulo gorngv naaic, yie mv nyaiv kuv fienx nyei fai? Hnangv Bide nor, mienh gorngv, Meih Yesu mienh saah? Meih Yesu mienh saah? Meih Yesu mienh saah? Naaiv mbuo yie gapv zunv caux wuov ndau yiem mbuo laangz zong mienh, yiem wuic yiem hnangv nor dorngx baac gapv zunv daaih mienh mangc hiuv gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh, fai gorngv mbuo mv nyaiv mbuo benx Yesu nyei mienh. Da'yietv Bide Sou da'feix zaang da'cietv yiemc, Tin-Hungh jiez gorn siemv zuiz nyei ziangh hoc taux aqv. Tin-Hungh ganh nyei mienh oix zuqc siemv ndaangc. Se gorngv yiem mbuo jiez gorn siemv maiv sienx nyei kuv fienx, maiv sienx Tin-Hungh nyei kuv fienx wuov deix setv mueiz hnangv haaix nor? Ndaangc Tin-Hungh dingc baamh gen nyei zuiz, ndaangc Tin-Hungh dingc baamh mienh nyei zuiz, Tin-Hungh oix longc douz sinx ninh nyei naamh nyouz, ninh nyei jiu-baang, weic bun gauh haih zoux zorng-zengx, bun ninh mbuo gauh sienx wuonv Tin-Hungh, gauh bun ninh mbuo haih fingv haih nyie jiez daaih. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor oc. Tin-Hungh siemv ninh ganh nyei mienh, fai gorngv sienx ninh nyei mienh, se mv zeiz gorngv Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz. Siemv joux waac naaiv mv zeiz dingc oc. Siemv joux waac naaiv benx sinx ninh mbuo, fioux ninh mbuo. Se gorngv Tin-Hungh nyei mienh zuqc zungv zuqc douz hnangv nor sinx ninh mbuo oc, Tin-Hungh longc hoic nyei sic bun mangc gaax ninh mbuo sienx fim wuonv wuonv oc. Tin-Hungh zungv hnangv nor zoux. Mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh, mv sienx kuv fienx nyei mienh, setv mueiz hnangv haaix nor? Ging-Sou mengh gorngv setv mueiz zuqc Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz, liuz yietc liuz zuqc kouv oc, yiem yietc liuz mv daic nyei douz-koiv. Ninh gorngv eix leiz naaic, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh longc douz sinx meih mbuo, mv baac bun mbuo duqv longx. Mv baac se gorngv sienx Tin-Hungh mienh oc, Tin-Hungh longc douz dingc ninh mbuo, siemv ninh mbuo oc, mv daan gorngv bun ninh mbuo yietc liuz yiem wuov mv daic douz-koiv. Mbuo mienh waac gorngv bungx sing bungx qiex nyei nyiemv yiem wuov. Se gorngv Tin-Hungh nyei mienh zuqc kouv naanc hnangv douz buov nor, mv sienx nyei mienh mv daan zuqc kouv naanc hnangv douz buov caamx baav, mv baac yietc liuz zuqc dueic nyuoqc nyei douz buov. Eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux oc, dongh mv daic nyei douz buov taux maanc gouv maanc doic. Naaiv se gorngv oc, mbuo hiuv duqv taux deic nyuoqc nyei jauv, mbuo gengh zuqc jorm hnyouv mbuox mienh taux kuv fienx. Jorm hnyouv mbuox mbuo nyei hmuangv doic, mbuo cien-ceqv doic, mbuo laangz zong doic, dongh mienh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, bun ninh mbuo hiuv duqv taux naaiv. Weic zuqc mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo sienx gorngv maaih deic nyuoqc nyei. Mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv deic nyuoqc ndongc haaix kouv hnangv. Mv baac Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei, bun mbuo hiuv duqv ndongc haaix kouv, weic zuqc Tin-Hungh zeix daaih. Yesu mienh ih zanc buangh kouv naanc, kuonx naanc hnangv douz buov, mv baac ninh mbuo hiuv duqv dongh Yesu aengx daaih wuov hnoi, ninh mbuo haih duqv njang-laangc nyei orn-lorqc. Mv sienx Tin-Hungh nyei mienh ih zanc buangh kouv naanc hnangv douz buov, nqa'haav aengx gauh kouv jiex dongh yietc liuz mv daic nyei douz buov ninh mbuo. Mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo gengh maaih lamh hnamv maaih lamh kaux. Ih zanc mbuo maaih haaix nyungc ceix, maaih haaix nyungc cang baqv zuqc mbuo, mbuo maaih haaix nyungc baengc, yiem naaiv baamh gen mbuo zuqc diev kouv. Yiem naaiv baamh gen deix baav mbuo diev nyei kouv, mbuo buangh nyei kouv naanc, kuonx naanc, zuqc ziex nyungc zeqc naanc, kouv gorx nyei. Mv baac mbuo qiex dangx wuov zanc mbuo duqv orn-lorqc mi'aqv. Mv baac mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh ih zanc oc, yiem naaiv baamh gen ninh mbuo buangh nyei kouv naaic gengh kouv haic. Mv baac ninh mbuo nzuonx seix mingh aengx gauh kouv jiex ninh mbuo yiem naaiv baamh gen nyei. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh mbuo maaih kuv fienx. Mbuo maaih kuv fienx, mbuo nyei kuv fienx, gorngv mbuo gengh sienx kuv fienx, mbuo mv haih bingx mbueiz, mv haih gem jienv, mbuo mv haih gorngv yie hiuv duqv kuv fienx mv baac yie mv mbuox mienh. Mbuo mv haih gorngv yie hiuv duqv zien leiz mv baac yie mv douc mbuox mienh. Mv oix gorngv mbuox mienh zien leiz bun mbuo haih hiuv duqv zien-zien nyei maengc. Mbuo baaux nzung oc, lungh ndiev mienh baaux nzengc, Ziouv Yesu mbuox mingh zunh kuv fienx, bun zuangx mienh hiuv, bun ninh mbuo hiuv zien-zien nyei maengc nor. Mbuo hnangv nor baaux nyei. Mv baac mbuo gengh sienx naaic nyei fai? Mbuo gengh lorz qangx mingh mbuox mienh taux kuv fienx, hiuv duqv gorngv se gorngv ninh mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh, yiem naaiv baamh gen ninh mbuo mv daan gorngv siouc kouv, nzuonx seix mingh aengx gauh siouc gauh kouv jiex. Mbuo gengh benx jienv gorx, benx urgent, janx nyei waac gorngv, gengh zuqc huaang jienv mingh mbuox ninh mbuo kuv fienx nyei fai? Weic naaiv jienv yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo buangh zuqc haaix dauh baac, ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei mienh, ninh mbuo oix maaih lamh hnamv dorngx nyei. Kungx Yesu Giduc bun ninh mbuo maaih lamh hnamv hnangv. Cuotv liuz Yesu naaic mv maaih dorngx kaux, mv maaih lamh hnamv dorngx. Cuotv liuz Yesu zoux jauv, mv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh oc, mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc kouv naanc yiem naaiv baamh gen caamx baav, mbuo haih diev duqv caamx baav nyei kouv naanc weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yietc liuz njien-youh nyei dorngx naaic. Mbuo hiuv duqv gorngv ndaangc njien-youh dorngx naaic mbuo haih diev duqv ih zanc kouv nyei. Da'yietv Bide Sou da'feix zaang 18 yiemc taux 19 yiemc gorngv, hnangv Ging-Sou gorngv nor, se gorngv kuv mienh duqv njoux se ndongc naaic aqc. Maiv sienx Tin-Hungh wuov deix caux zuiz-mienh oix hnangv haaix nor? Hnangv naaic ei Tin-Hungh nyei za'eix zuqc siouc kouv nyei mienh oix zuqc aengx zoux jienv kuv sic mingh, yaac zorqv ganh jiu bun Tin-Hungh, dongh zeix ninh mbuo daaih yaac kaux duqv wuonv wuov dauh. Bide Dorh Cong-Mengh Waac 11 zaang 31 yiemc daaih gorngv oc, daaih porv mengh gorngv, se gorngv zuiz-mienh duqv Tin-Hungh njoux nyei mienh gengh aqc nyei. Weic zuqc buangh zuqc kouv naanc, mv sienx Tin-Hungh mienh, zuiz-mienh, dongh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, mv gaengh duqv njoux nyei mienh, ndongc haaix aqc. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zungv hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mbuo maaih Ging-Sou nyei, maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo buangh zuqc sic, buangh zuqc kuonx naanc kouv naanc nyei, mbuo zungv gorngv aqc gorx aqv. Mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo fungc maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx? Mbuo mv cau fiem taux naaic fai orqc? Mv daan hnangv ninh gorngv nyei eix leiz naaic, ei Tin-Hungh nyei za'eix zuqc siouc kouv nyei mienh mv dungx namx hnyouv gunv zoux jienv kuv sic mingh, yaac oix zuqc zorqv ganh jiu bun Tin-Hungh nor. Ninh hnangv naaiv gorngv oc, Janx-Gikc waac zorqv ganh jiu bun Tin-Hungh naaic, Janx-Gikc waac naaic ninh mbuo yiem wuov nyaanh biauv siou nyaanh nyei dorngx nyei waac. Naaiv yiem bank oc, ninh mbuo heuc terminology naaic yiem bank nyei waac. Hnangv mbuo zorqv nyaanh bun bank, zorqv nyaanh dapv nyaanh biauv tengx mbuo siou jienv goux jienv mbuo nyei nyaanh. Se gorngv mbuo zorqv mbuo ganh mingh jiu bun Tin-Hungh goux jienv, tengx goux jienv mbuo nor, mbuo mv daan gorngv duqv leic zinh, mbuo mv haih ndortv, mv maaih janx-zaqc, mv maaih janx-waaic daaih nimc hnangv, mv baac mbuo corc mv ndortv buonv corc wuonv gorngv fungc aqv. Meiv-Guoqv nyei bank oc, Janx nyei waac ninh gorngv Meiv-Guoqv bank mbuo dorh nyaanh mingh bun ninh mbuo, ninh gorngv mbuo maaih guarantee, FDIC. Ninh gorngv ninh mbuo maaih jienv insurance jienv oc, ninh mbuo laengz jienv gorngv mbuo dorh nyaanh dapv naaiv naaic mv haih ndortv. Pou-tong nyei bank zungv hnangv nor oc. Hnangv naaic mbuo zorqv mbuo ganh nyei maengc jiu bun Tin-Hungh. Zorqv mbuo ganh nyei maengc jiu bun maengc bun Tin-Hungh goux nyei mienh, mv zuqc nzauh, mv zuqc gamh nziex, weic zuqc Tin-Hungh naaic kaux duqv wuonv nyei. Tin-Hungh naaic mbuo mv maaih nyungc ndortv yiem Tin-Hungh. Mv zeiz jiu nzunc mv baac zanc-zanc jiu jienv mingh. Weic naaiv mbuo baaux wuov diuh nzung mbuo gorngv mbuo maaih nduqc diuh maengc maiv lauh oix jiex. Mbuo zoux nyungc-nyungc weic mbuo ganh haih ndortv nyei, mv baac weic Tin-Hungh mbuo zoux mv ndortv. Naaic mv zeiz za'bouc, naaic Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv jienv. Weic naaiv oc, zorqv ganh jiu bun Tin-Hungh nyei mienh zieqv duqv Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih. Ih zanc oc, ninh mbuo bun ninh mbuo maengc nzuonx Tin-Hungh. Eix leiz naaic hnangv nor oc. Ninh mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih, yie bun jienv maengc. Sienx Yesu mienh naaic hnangv nor. Sienx Yesu mienh naaic ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih. Tin-Hungh zuoqc ninh mbuo, ninh mbuo bun ninh mbuo maengc Tin-Hungh, ninh mbuo mbuoqc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac. Sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor. Mbuo zorqv mbuo ganh nyei maengc jiu bun Tin-Hungh, zieqv duqv Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Ih zanc yie bun nzuonx Tin-Hungh, weic zuqc zeix mbuo wuov dauh Ziouv hiuv duqv zeix daaih nyei mienh qiemx zuqc nyei. Zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv oc, hiuv duqv gorngv zeix daaih nyei mienh nyei oix, zeix daaih mienh nyei qiemx yiem ninh mbuo maengc. Mbuo hiuv duqv gorngv haaix dauh hiuv duqv mbuo qiemx gauh camv jiex ndongc Tin-Hungh hiuv duqv mbuo qiemx nyei. Cuotv liuz mbuo nyei Tin-Hungh. Weic naaiv jiu bun ninh gorngv, zorqv mbuo nyei maengc jiu bun Tin-Hungh, dongh zeix mbuo wuov dauh, dongh mbuo kaux duqv wuonv wuov dauh. Zoux hnyouv ninh gorngv zeix mbuo daaih dauh, se gorngv mbuo mv zieqv duqv zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv, liuz nor mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo zieqv duqv gorngv ninh zeix mbuo daaih. Mbuo zoux zuiz-mienh dorngc ninh, mv baac ninh aengx daaih njoux mbuo. Mbuo mv zieqv duqv ninh haaix dauh nor, mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Mbuo hnangv naaiv sienx dongh mbuo mv zieqv duqv nyei. Zeiz nyei oc, mienh haih heuc ninh zoux Ziouv nyei oc. Mv baac mbuo mv zieqv duqv ninh gengh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc naaic. Mbuo gorngv njoux waac naaic mv zeiz gengh Ziouv. Ziouv naaic maaih eix leiz gorngv mbuo mbuoqc ninh, mbuo muangx ninh, mbuo ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, hnangv naaiv. Yesu nyei mienh za'gengh yietc liuz maaih lamh hnamv. Se gorngv mbuo sienx gorngv Yesu maiv lauh aengx nzuonx daaih, ih zanc mbuo maaih zengc njiec nyei ziangh hoc, jiex daaih norm mbuoqc zaangc gorngv, dongh mbuo maaih zengc njiec nyei ziangh hoc, mbuo zuqc ei jienv Ziouv nyei waac, weic mbuo hnamv ninh. Mbuo yaac zuqc siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv mingh yiem mbuo nyei maengc. Hnangv yie gorngv, mbuo mv haih dorh yietc nyungc mingh. Cuotv liuz mbuo nyei hmuangv doic dongh mbuo sienx Tin-Hungh haih caux jienv mbuo mingh hnangv. Yietc nyungc baamh gen ga'naaiv mbuo mv haih dorh jienv mingh, mbuo haih fungx ndaangc mingh, haih fongc horc bun Tin-Hungh. Siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Yesu mienh mbuo hnamv taux hoz nqaang, fai mbuo hnamv taux nqa'haav hingv, weic mbuo mangc taux dongh mbuo duqv caux Yesu yietc liuz yiem nyei. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo zuqc mangc taux future, mangc taux wuov ndaangc hingv, mangc taux hoz nqaang nyei ziangh hoc. Mbuo mv zeiz mangc nzuonx, mv baac mangc mingh wuov ndaangc, weic zuqc mbuo hnamv taux mbuo duqv caux Yesu yiem nyei. Bide ninh hnangv naaiv gorngv oc, mbuo zuqc buangh kouv haic nyei sic seix mbuo hnangv douz buov nor. Se gorngv mbuo hnangv nor nor, biei nyungc mbuo zuqc zoux. Da'yietv nyungc oc, mbuo mv dungx hnamv maiv mengh baeqc. Maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc mbenc jienv, mbungh jienv taux buangh kouv nyei sic. Naaiv yiem da'yietv Bide Sou da'4 zaang 12 yiemc ninh gorngv heuc mbuo mv dungx hnamv maiv mengh baeqc. Maaih eix leiz gorngv hnangv naaic mbuo hiuv duqv nyei, mbuo mbenc jienv nyei. Da'nyeic nyungc oc, mbuo oix zuqc a'hneiv weic mbuo duqv caux Giduc juangc siouc kouv. Mbuo buangh kouv naanc, mbuo buangh oc, weic zuqc mbuo gan longx Tin-Hungh zuqc mienh zoux doqc, zuqc buangh zuqc sic naaic, mbuo zuqc a'hneiv nyei. Maaih buonc oc, mbuo caux Yesu Giduc siouc kouv, Tin-Hungh zungv zuqc siouc kouv. Mbuo ninh nyei naamh nyouz naaic, mbuo siouc kouv weic Tin-Hungh. Da'yietv Bide Sou da'4 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc. Da'faam nyungc oc, mbuo oix zuqc zaah mangc gaax mbuo weic haaix nyungc mbuo buangh zuqc naaiv deix kouv nyei sic. Mbuo mv dungx bun mbuo zoux zuqc buangh nyei kouv sic weic mbuo zoux zuiz. Mv baac mbuo zoux horpc Ziouv nyei zuqc buangh zuqc kouv sic. Da'yietv Bide Sou da'4 zaang 15 yiemc taux 18 yiemc. Nqa'haav laai nyungc oc, mbuo oix zuqc zorqv ganh jiu bun Tin-Hungh goux jienv. Mbuo buangh, ninh gorngv mbuo buangh kouv haic nyei sic seix mbuo hnangv douz buov nor, mbuo zorqv mbuo ganh jiu bun Tin-Hungh goux, hnangv mbuo dorh ga'naaiv mingh dapv jienv mbaengh, fakc jienv mbaengh, bun ninh mbuo tengx goux, bun Tin-Hungh tengx mbuo goux naaic, mbuo mv ndortv. Mbuo mv duqv leic zinh camv, mv baac mbuo mv ndortv buonv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc mbungh jienv caux mbenc jienv taux haih buangh nyei kouv naanc, kuonx naanc. Tengx Yesu nyei mienh oc, mbuo buatc taux bun hnangv nor, mbuo zoux haaix nyungc zuqc mbenc, zuqc mbungh oc. Se gorngv mbuo mbenc jienv mbuo hnangv nor, haih tengx mbuo diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mv daan hnangv, mbuo buangh zuqc sic nor, mbuo yaac jaa kaux wuonv Tin-Hungh, jaa bungx hnyouv Ziouv yiem sic mbu'ndongx, jaa maaih baengh orn, jaa maaih orn-lorqc yiem sic gu'nyuoz. Sienx Yesu mienh biaux mv ndutv buangh zuqc sic nyei jauv. Mv baac yiem sic mbu'ndongx naaic, Yesu mienh haih maaih orn-lorqc baengh orn, weic zuqc maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv mbuo. Hnangv mbuo buatc fangx nor, Yesu bueix jienv wuov nzangv, sai-gorx mbuo nzauh gorx wuom-laangc bun ninh mbuo zuqc daic loh. Mv baac zorngv Yesu yiem jienv nzangv gu'nyuoz naaic, ninh mbuo mv zuqc nzauh taux ninh mbuo nzangv haih mbienv, mv zuqc nzauh taux haih daic. Mv baac weic zuqc ninh mbuo sienx fim hei daaih ninh mbuo nzauh hnangv. Zien sic naaic Yesu yiem jienv nzangv ninh mbuo mv zuqc nzauh. Se gorngv mbuo maaih Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc, Singx Lingh zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei hnyouv, mv gunv mbuo maaih haaix nyungc sic baac, hnangv Baulo gorngv nor, ninh ziangh se weic Giduc ziangh, daic mingh se gauh longx. Ninh maaih nyungc hnyouv, maaih nyungc juoqc setv mbenc jienv ninh maengc nyei. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo hnangv naaiv nyei fai orqc? Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih. Meih se goux yie mbuo longx gormx fungc aqv. Meih se goux longx nyei ba'gi yungh Ziouv goux yie mbuo, bun yie mbuo maiv caa haaix nyungc, Zaangc Diex. Meih dorh yie mbuo bueix njiec yiem wuom sienc nyei dorngx. Yiem win-wangv nyei nza'hmien meih yaac liuc leiz ziangx nyungc-nyungc mbenc sung nzengc, bun yie mbuo bungx hnyouv Ziouv, bungx hnyouv goux longx nyei ba'gi yungh Ziouv, bun yie mbuo mbuoqc meih, gan meih, muangx meih waac, bun yie mbuo haiz meih nyei qiex, dongh meih heuc yie mbuo, meih dorh jienv yie mbuo mingh nyei dorngx. Bun yie mbuo bungx hnyouv gorngv, mv gunv gorngv meih dorh mingh haaix nzong ndeic, weic zuqc norm dorngx bun yie mbuo haih duqv nyanc miev gauh longx nyei miev, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yaac hiuv duqv gorngv lungh muonz zanc meih yaac bueix jienv wuov laatc gaengh goux jienv meih ba'gi yungh. Yie mbuo yiem meih nyei buoz-zaangv orn nyei mienh, yie mbuo mv zuqc nzauh taux maiv maaih haaix nyungc haih caangv duqv cuotv. Yie mbuo sienx Ziouv mienh, Zaangc Diex, mv baac weic naaiv bun yie mbuo kauv taux yie mbuo ganh nyei maengc. Zanc-zanc hnangv Baulo gorngv nor, mangc gaax yie mbuo gengh sienx Tin-Hungh nyei fai? Yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mangc gaax yie mbuo maaih mbiuv, maaih Singx Lingh ziangh nyei biouv nyei fai? Maaih Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc nyei fai, Zaangc Diex? Yie mbuo hnangv nor kauv nyei, yaac horpc zanc-zanc kauv jienv yie mbuo nyei maengc. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.